La Yo me acuerdo de Chavista eso. 2000, a ver. De la GameCube. Damn. Tun. Damn, bro. ¿Qué más hay? Oh, qué feo. No, que me voy a acordar de eso yo. Ese era el sonido. No. No way. Oh, qué nostálgico. No, yo era pobre. Voy a chillar. Oh, temazo. Bye, Aldrich. Ah, un clásico. No, pero eso es como que no se ha dejado de escuchar. Sí, no se deja de Wake up, escuchar. porque está esto. Oh, Oh. oh, silencio, pusieron. Oh. Un clásico. Buenísimo. Qué buena canción, la verdad. ¿Cuál es este? A la verga. No, esto ya no. Esa variación no me la sé. No sé, no sé. No, yo no conozco esto. Este sí no sé. No me suena. Está re largo, quítelo. Sí, era re largo. ¿Qué onda? Ya mismo, ya mismo. Creo que es de un juego. No sé de qué mierda No me es. acuerdo de qué era, solo sé que sí. Sepa. Que sí me lo sé. Oh, el puto sonido de mierda. Cómo lo odio. Me arruinó como persona esto, definitivamente. ¿Cómo no van a conocer ese sonido? Dice yo. Oh, este me suena mucho. What the fuck. ¿Es porque es el que sale en el CSGO? Porque ¿de dónde me sale? ¿De Sí, dónde me suena? ese salen los juegos de Valve, Ya. pero Oh, yo nunca tuve ese Xbox. creo que justo era el de Left 4 Dead. Oh, el Left 4 Dead. Ah, ya, con razón me suena. Sale Left 4 Dead. Ya. Sonido de gente rica. Oh, esto me suena. De la Play 1. Ah, bueno. Gracias por el agua, thank you. Mi casita. Dios. Oh. No, espera. Mi vida por el Wii Sports. Es buenísimo, de verdad. Lo jugaba demasiado. No tenía vida yo. Mi vida eran los bichos del Wii, eran mis amigos. Estaba esquizofrénica con el puto juego. Increíble. Yo así de mamá, ¿para qué quieres que salga de mi casa si ya tengo el Wii Sports? Déjame hacer Sports. Era God, me gustaba mucho jugar a los bolos, Dejaba a todo todo. eso. Yo jugaba de todo en el Wii Sports, era muy bueno. 3 horas, o sea, es God, pero no en algo, no sé. Me hice Yo tenía experta. todas las putas cosas para el control que no servían de nada, pero para No, fingir que tenía un bate, un palo de golf, yo nunca tuve nada de esas cosas. una raqueta. Ah, eras millonario. No, Eras pues, era millonario. barato. Era pobre. Era barato Mi eso. Wii chipeada. Era barato, yo que sé, Mi Wii unos chipeada. $15. Pobre Todos soy. de una No, ella. la Wii me costó $1. ¿Tú crees que voy a pagar $15 por eso? Sí. Bye bye, Hendrik. Oh, qué god, ¿qué es esto? Cada vez que lo ponen en una película lloro de la emoción. Es muy bueno.
Es muy bueno. ¡A la verga! ¡Oh! ¡Qué mierda! Oigan, ¿y qué le pasó a Skype? ¿Por qué murió? Porque, no sé. ¿Qué recuerdos? No, muerto. ¿Qué? No mames. Yo lo uso en el... ¿Qué? ¿Qué verga? No mames, aún existe. ¿Por qué duraba tanto? Cállense. No, pero es que lo usa gente seria. Ah. Por mis huevos vamos a usar Skype. Pero ya gente así que diga, no mames, hay que hablar por Skype. Pues ya. Siento que se sigue escuchando mucho. Pero no sé, tal vez es porque yo veo películas antiguas. No sé. Ah, pero sí es muy nostálgico también. Me dieron ganas de ver Balto de repente. This Disney DVD is enhanced with Disney ¡Ay, esta Fast mierda! Play. Your movie and a selection of bonus features will Oh, begin yo sí llegué a automatically. escuchar esto. To bypass Fast Play, select the main menu button at any ¡Qué time. verga! Fast Play will begin in a moment. ¡Ay, el puto león! ¿De qué era este león? No me sé los nombres, nomás sé que son. Esto sí no sé qué es. ¿Qué es esto? Metro Golden Mayer, ¿pero qué era? ¿Qué? ¿Un estudio? ¿Por qué es tan larga esta mierda? No conozco. Oh, God. oh, damn, bro. Si tengo un mensaje de Skype es porque me hablan del trabajo. Oh. Es un estudio de cine. Ah, mira. Un clásico este, ¿no? Sí, no, yo sigo esquizo porque yo jugaba al pinche GTA de la DS. Imagínate. Imagínate. Nunca lo había escuchado ¿What? tan largo. Sí, sí lo conozco full meme porque nunca jugué a esto. Dios, re largo. El Chinatown toda la lo llegué a jugar en el celular nomás. ¿Lo dices? Qué mierda, a huevo, me acuerdo. Este era un clásico. Qué recuerdos. El Chinatown, sí, creo que era ese. El Chinatown es el que yo jugaba. Era el único que tenía. Oh, este aún lo usan o no. O ya no. Está bien esquizo el pibe que hizo el video. Que ya revisaste mi GTA Chinatown. Lo cambiaron. No, pensé que estabas diciendo que viste Es que yo jugaba el GTA Chinatown. Ah, yo también lo jugué en el celular. Oh, ¿cuál era este? ¡Ah! ¡No mames! ¡Es cierto! Yo también tenía este. Ah, era super tryhard el Wii Sports. Dios, no mames, hace mucho que no lo oía. Dios, qué miedo. Increíble. Oh, qué bonita que era la canción. Era vos porque tenías más putos deportes. Era una fiesta. Una puta fiesta. Está la canción, a ver. Literal, qué pedo. Ya cabrones. ¿Qué es esto? Era del Wii. El Wii Sports. Yo no me acuerdo cómo se veía. Pero ¿por qué está esto en el video? No sé. Creo que metió un video directo de todo el Wii Sports de anterior y Creo que no se viene dio con cuenta gameplay. y se le fue todo el video. Para... Yo creo que nunca lo llegué a escuchar. Esto tampoco. Ah, claro, es de la PSP. No, yo nunca tuve una. Yo quería una, pero no me la quiso comprar. Hace poco reviví mi Wii, pero los mandos no funcionan. A mí me falta un cable.
para poder jugar a la Wii. Nokia. ¡Qué verga! ¡Oh! ¡Dios! Full meme esto. Esto se volvió full meme con los años. ¡Dios! Siento que me están haciendo un mazo rancio. Dios. Oh. Pero no puso el de las pizzas. El de las pizzas era God. ¿El de qué? ¿Las pizzas? ¡Oh! ¡Mario Kart! What the fuck? Ah, bueno. Le pico. No, no. A huevo, nomás el video donde están conduciendo en carros invisibles. Ay, qué pedo. Ahí ya sí era música, pero le da el esquizo, qué verga. Sí, está bien hecho para la mierda. Me voy a matarlo.